כ"א כסלו קינדערלעך, כ"א כסלו איז געווען דער טאג ווען רבינו הקדוש מסאטמאר הגאון הקדוש רבי יואל טייטלבוים זכר צדיק וקדוש לברכה איז אריבער די גרעניץ פון דעם דייטשן גיהנום קיין שווייץ, און דער טאג איז פארבליבן אלס א יום טוב פאר אלע הונדערטער טויזנטער סאטמארע חסידים איבער די וועלט, און מיר דאנקן און מיר לויבן פארן הייליגן באשעפער וואס ער האט מיט זיינע גרויסע חסדים ארויסגעראטעוועט דעם רעבן כדי צו באלייכטן אונזער דור אין די צייטן פונעם עקבתא דמשיחא. די שטאט סאטמאר אין יאר תרצ"ד איז רבינו הקדוש מסאטמאר רבי יואל טייטלבוים זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אויפגענומען געווארן אלס רב אין די שטאט סאטמאר ראמעניע. עס איז דאן געווען אן עיר גדול לאלוקים, איינס פון די גרעסטע אידישע שטעט אין די מדינה. אונטער די פירערשאפט פונעם הייליגן סאטמארער רעבן האט זיך די שטאט צובליהט און צווואקסן. זיין השפעה האט זיך איבעראל דערקענט. ער האט אויפגעשטעלט א גרויסע ישיבה פון הונדערטער בחורים מופלגים. ער האט מתקן געווען פארשידענע פרצות און איינגעפירט תקנות אין ענינים פון אידישקייט. טויזנטער חסידים פון אלע ארומיגע מדינות פלעגן שטראמען צום צדיק און זיך שיצן אונטער זיינע הייליגע פליגל. צרות הייבן זיך אן, שווארצע וואלקענעס האבן זיך אנגעהויבן צו פארשפרייטן, די אנטיסעמיטישע שטימונג איז געווארן וואס אמאל שטערקער איבער די וועלט, דייטשלאנד מיט איר פירער היטלער ימח שמו וזכרו האבן איינגענומען איין מדינה נאך די אנדערע, זיי האבן געטראגן מיט זיך דעם שרעקליכן פלאן פון להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, אויסצוראטן אלע אידן רחמנא לצלן. מען האט קודם אנגעהויבן איינצופירן גזירות אויף די אידן וואס האט זיי פארשווערט און געמאכט דאס לעבן ממש אומדערטרעגליך. אויך די שטאט סאטמאר ווי דער רבי זכותו יגן עלינו איז געווען רב האט געליטן פון די אלע שווערע רדיפות און צרות, אבער טראצדעם איז דער רבי ווייטער אנגעגאנגען מיט מסירות נפש ממש און געפירט זיין ישיבה אויפן נארמאלן שטייגער. מען זוכט דעם רעבן. דער רבי זכותו יגן עלינו איז שוין דעמאלטס מפורסם געווען אין די גאנצע מדינה אלס געטרייער מנהיג פון טויזנטער תלמידים וחסידים. אויך די נאציס ימח שמם וזכרם האבן געוואוסט אז דער רבי האט א שטארקן כח צו קענען באאיינפלוסן די אידן. דערפאר האבן זיי געזוכט מיט אלע מעגליכקייטן צו כאפן דעם רעבן. עס איז געווען פאר פסח, ווען דעם רעבנ'ס שטוב מענטשן האבן געפילט אין די לופט אז עפעס גייט פארקומען. מען האט תיכף אוועקגעפירט דעם רעבן אין א באהאלטעניש אין א אנדערן וואוינונג. בלויז די קעכערן און א שכנה זענען פארבליבן אין שטוב. יענע נאכט האבן טאקע דייטשע און אונגארישע סאלדאטן. באפאלן דעם רבינ'ס שטוב זוכנדיג דעם רבין. נאך צוויי שעה זוכענישן זענען זיי ארויסגעגאנגען שימפענדיג פאר כעס. איין סאלדאט האט פאר גרויס רציחה ארויסגעשאסן א קויל אין די לופט, וועלכע האט געלעכערט דעם רבינ'ס ספרים שאפע. זייט דעמאלטס איז דער רבי מער נישט צוריק צו זיין הויז, נאר איז געווען באהאלטן אין עטליכע פלעצער ביז צו זיין אנטלויפן פון די שטאט סאטמאר. עס ווערט דערציילט אז איינמאל איז דער רבי יא ארויס פון זיין באהאלטעניש, און דאס איז געווען אין אן ערב פסח ביים מצות באקן. אזוי ווי זיי זענען אלע געשטאנען און געוועלגערט דעם טייג, זענען די רשעים פלוצלינג אריינגעקומען אין די בעקעריי, עס איז געווארן א גרויס בהלה און יעדער איז זיך צעלאפן, בלויז דער רבי איז געבליבן איינער אליין מיטן טייגל אין די האנט. די רשעים האבן געזוכט אין אלע ווינקלען, אבער מיט גרויס וואונדער האבן זיי נישט באמערקט דעם רעבן וועלכער איז געשטאנען ממש נעבן זיי. אלע האבן געזען בחוש דעם נס פון הימל, וואס מען האט זיי פארבלענדט די אויגן, זיי זאלן נישט קענען האבן קיין שליטה אויפן רעבן. דער רבי אנטלויפט פון די שטאט סאטמאר. נאך פסח האט מען אנגעהויבן אויפצושטעלן דעם לאגער אין די שטאט סאטמאר. מען האט צוגענומען די רעכטן פון די מענטשן, צום ביישפיל, מען האט זיך נישט געמעגט דרייען אויף די גאסן נאר בלויז עטליכע שעה אין טאג, מען האט אפגעהאקט אלע פארבינדונגען מיט די דרויסנדיגע וועלט, אין דער זעלבער צייט האט מען געזוכט וועגן ווי אזוי ארויסצוראטעווען דעם הייליגן רעבן פון די שטאט סאטמאר, אבער ליידער האט זיך נישט געטראפן קיין שום הצלה וועג וויאזוי ארויסצוברענגען דעם רעבן פון דארט. אין די לעצטע רגע ווען עס האט אויסגעזען אז עס איז שוין חס ושלום פארפאלן, האט זיך באוויזן א שיין פון האפענונג. אן אונגערישער אפיציר האט באוויליגט פאר א גרויסע סומע געלט צו פירן א גרופע פון צען אידן פון סאטמאר קיין קלויזענבורג מיט אן אויטא פון רויטן קרייץ, דאס האט ווי פארשטענדליך נישט ארויסגעברענגט קיין פארדאכט ביי קיינעם. נאכמיטאג אין דעם באשטימטן טאג, אין די שעה'ן וואס מ'האט זיך געמעגט דרייען אין די גאס, האט מען זיך צוזאמענגענומען אין א געוויסע הויף, אין די גרופע איז געווען אריינגערעכנט דער הייליגער סאטמאר רבי זכותו יגן עלינו, מיט זיין רעבעצן, מיט דעם רבינ'ס גבאי ר' יאסל אשכנזי עליו השלום. עס איז געווען באשטימט אז צען אזייגער ביינאכט וועט מען פון דארט ארויספארן און מען וועט אנקומען קיין קלויזענבורג בערך פיר אזייגער פארטאגס. מיט די גרופע האט געדארפט מיטפארן איינער וועלכער האט געדארפט ווייזן די וועג אין קלויזענבורג וואו מען דארף די גרופע אראפלאזן. עס איז אנגעקומען ביינאכט, אזוי ווי מען איז ארויסגעפארן האט מען באמערקט אז צוליב די גרויסע שטופעניש ביים איינשטייגן, דאס מיינט עס האט זיך אויסגעשטעלט עס זענען געווען פיל מער מענטשן ווי מען האט זיך געראכטן, איז דער וועג ווייזער אראפגעבליבן און געפינט זיך נישט צוזאמען מיט די גרופע, עס איז יעדן פינסטער געווארן פאר די אויגן. ווי וועט מען אראפגיין אין קלויזענבורג? מען וועט דאך אריין פאלן אין לייבן גריב ממש. דער אונגערישער דרייווער האט פארלאנגט זיין געלט. גיבטס אהער מיין געלט, אנישט לאז איך ענק אראפ. און מען האט אים כסדר אריינגעשטופט נאך אביסל פון די ריזיגע סומע געלט. נאכן פארן פון זעקס שעה האט דער דרייווער פארלאנגט איינער זאל אים ווייזן די וועג וואו ער דארף צופארן, אבער קיינער האט אים נישט געוואוסט צו ענטפערן. נאכן זיך ארומדרייען אין עטליכע גאסן איז דער דרייווער געווארן אומגעדולדיג און ער האט געסטראשעט. איך גיי יעדעם אויסשיסן אויב מען גייט נישט אראפ. באין ברירה איז יעדער אין פינסטערניש פון די נאכט ארויס אינמיטן די גאס מיט די פעקלעך אין די האנט. דער רבי אין תפיסה. אין יענעם טאג האט מען אין קלויזענבורג אנגעהויבן איינצוזאמלען די אידן אין געטא. די גאסן זענען דעריבער געווען באלאגערט מיט פאליציי. ווי נאר עס איז געווארן טאג האבן די פאליציי געכאפט די גאנצע חברה און יעדן אריינגעזעצט אין תפיסה. דעם רבינ'ס מענטשן האבן געזוכט אן עצה ווי אזוי מען קען צו וויסן טון פאר די קלויזענבורגער אידן אז דער רבי איז אין געפענגעניש. ארומקוקנדיג זיך דארט אין די תפיסה קאמער, האבן זיי באמערקט דורך דעם קליינעם הויכן פענסטער, אז אין די הויז קעגן איבער אויף א הויכע שטאק דרייט זיך ארום א איד. מען האט געשטעלט דעם רעבן נעבן דעם קליינעם פענסטערל, כדי זיין צורה זאל ארויסשיינען, און דער איד פון קעגן איבער זאל דאס באמערקן. אזוי איז טאקע געווען, דער איד האט באמערקט דעם רעבן, און איז תיכף געלאפן מעלדן אין שטאט, מען האט פרובירט אלע מיטלען צו ראטעווען דעם רעבן, אבער עס איז נישט געגאנגען, עטליכע טעג איז דער רבי געזעסן אין תפיסה, דאן האט מען אלע ארעסטאנטן ארויסגענומען און אפגעפירט מיט א לאסט אויטא אין אידישן געטא אין קלויזענבורג. אין קלויזענבורגער לאגער, דער געטא איז געווען אויסער די שטאט און איז באשטאנען פון עטליכע באראקן, די באראקן האבן נישט געהאט קיין ווענט נאר א דאך, אויך קיין פאדלאגע איז נישט געווען נאר א בלאטיגע זאמטיגע ערד. אין יעדן באראק האט מען צוזאמענגעשטופט בערך פופציג משפחות אין גרויס ענגשאפט. אין איינע פון אזעלכע באראקן איז אויך דער הייליגער סאטמאר רבי זכותו יגן עלינו מיט זיינע נאנטע מענטשן פלאצירט געווארן. ווער קען דען משיג זיין די גרויסע צער פונעם רבין געפינענדיג זיך אין אזאלכע שרעקליכע באדינונגען, ער איז כמעט נישט געשלאפן, נאר איז געווען באשעפטיגט אין זיין הייליגן עבודה, אויך האט ער כמעט נישט געגעסן צוליב כשרות, דער רבי איז געווען שטארק פארזארגט צוזעענדיג ווי מען פייניגט און מען פארברענט זיינע געטרייע תלמידים, אויף זיין הייליג פנים האט זיך אנגעזען דאס צובראכנקייט צוליב די אידישע צרות. מיטן טראנספארט קיין בודאפעסט. דער חרדישער אידנטום פון איבער די וועלט האט אין יענע צייט ארויסגעשיקט גרויסע געלטער צו ראטעווען כאטש א טייל פון די אונגארישע אידן, אדער אמווייניגסטנס די גדולי ישראל די רבנים, דורך פארשידענע פארהאנדלונגען מיט די דייטשן. די ציונים האבן זיך אבער אהערגעשטעלט פאר די דייטשן אז זיי זענען די פירער און עסקנים פונעם חרדישן אידנטום. און דאס האט דערפירט צום דורכפאל פון די פארהאנדלונגען. עס איז צוזאמענגעשטעלט געווארן א טראנספארט וואס זאל פארן קיין שווייץ. אנשטאט אריינצושטעלן אין דעם טראנספארט די אונגארישע אידן, האבן די ציונים אריינגעשטעלט בלויז פון זייערע מענטשן. דורך א אפענעם נס פון הימל איז יא געלונגען פאר יחידי סגולה, אריינגערעכנט רבינו הקדוש מסאטמאר זכותו יגן עלינו, צוזאמען מיט זיינע מענטשן, זיך צו קענען מיטכאפן מיט דעם טראנספארט. און ווייסט עטס קינדער, נישט קיין אנדערער ווי דאקטער פישער, וואס ער איז געווען דער פירער פון די ציוניסטן, איז געווען דער וואס האט אריינגעשטעלט דעם רעבן אין די ליסטע מיטצופארן. דאס האט ער געטון צוליב דעם וואס זיין מוטער איז עטליכע נעכט געקומען צו אים אין חלום און אים באפוילן. דו מוזט אריינשטעלן דעם רעבן אין דעם טראנספארט. דער טראנספארט איז געפארן קודם פון קלויזענבורג קיין בודאפעסט. א גרויסע צאל מענטשן זענען מיטגעפארן, רוב פון זיי זענען געווען ציוניסטן, און דורכאויס דעם גאנצן וועג האט דער רבי געהאט פיל אויסצושטיין פון די ציוניסטן וועלכע האבן אים כסדר גערודפ'ט. אויפן וועג ווייטער, נאכן זיך אויפהאלטן א לענגערע צייט אין בודאפעסט, איז ענדליך דער באן ארויסגעפארן, טראגנדיג אירע פאסאדזשירן צו די עסטרייכישע גרעניץ. אויפן צווייטן טאג איז דער באן שטיין געבליבן אין א שטעטל אונטערוועגנס. עס איז ערלויבט געווען פאר אלע פאסאדזשירן ארויסצוגיין און ארומשפאצירן נאנט צום באן. א שרעק האט יעדן ארומגענומען ווען מען האט זיך דערוואוסט אז דער דירעקטאר פון דעם באן סטאציאן האט באפוילן צו פירן דעם באן קיין אוישוויץ, אנשטאטס אוישפיץ וואס געפינט זיך אין עסטרייך. צוויי גאנצע טעג זענען אדורך מיט טויט שרעק. דאן איז ענדליך גע'פועל'ט געווארן אז דער באן זאל ווייטער פארן קיין עסטרייך. אין עסטרייך האט מען זיך אפגעשטעלט כדי צו קאנטראלירן די ריינקייט. דעם רבינ'ס נאנטע מענטשן האבן אנגעהויבן מורא צו האבן וועגן דעם רבינ'ס בארד און פאות, וואס ווי באקאנט איז דעם רבינ'ס בארד פלעגט די גאנצע צייט זיין ארומגענומען מיט א טיכל, מיט'ן אויסרייד אז ער האט צאן-ווייטאג. ווען מען האט קאנטראלירט דעם רבינ'ס בארד, האט דער דירעקטאר באפוילן אים אפצולאזן, זעענדיג ווי ריין דאס איז געווען. בערגן-בעלזן, דייטשלאנד. נאך א נסיעה פון גאנצע צען טעג איז דער באן אנגעקומען קיין בערגן-בעלזן. דארט איז מען פלאצירט געווארן אין צימערן אונטער די אויפזיכט פון די נאצי סאלדאטן. מען איז געווען אויסגעשטעלט אויף יסורים און ליידן, הונגער און דורשט. דאס לעבן איז ממש ווי געהאנגען אויף א האר. אונטער אזעלכע אומשטענדן האט זיך רבינו הקדוש מסאטמאר געפונען. טראצדעם האט זיך ארויסגעצייגט זיין קדושה און צדקות. צוויי חדשים שפעטער איז אפגעפירט געווארן א טראנספארט פון 300 מענטשן קיין שווייץ. דער רבי זכותו יגן עלינו איז אבער נישט געווען צווישן זיי. זיינע געטרייע תלמידים האבן נישט גערוהט, נאר געזוכט עצות ווי אזוי ארויסצוראטעווען דעם רעבן פון דעם לאגער אין בערגן בעלזן. נאך עטליכע חדשים, דאס איז געווען אין חודש כסלו, איז אנגעקומען א ידיעה אז דער גאנצער לאגער ווערט אפגעפירט קיין שווייץ. עס האט זיך געטון א טומל, מען האט געכאפט די פעקלעך און געגאנגען צו פיס אין די קעלט ביז צו דעם באן סטאנציע. דער רבי זכותו יגן עלינו, מיט דער רעבעצן עליו השלום, מיט רבי יאסל אשכנזי עליו השלום, זענען אויך אריינגערעכנט געווען אין דעם טראנספארט. י ט כסלו האט זיך די באן אנגעהויבן רירן צום ריכטונג פון די שווייצער גרעניץ. פאר דעם גרעניץ האט זיך דער באן אפגעשטעלט און מען האט ווידער געדארפט ארויסגיין. עס איז אנגעקומען א טעלעגראמע פון הימלער ימח שמו מען זאל דעם גאנצן טראנספארט צוריקצושיקן, וואס דאס וואלט ווען געמיינט דאס ערגסטע. אבער הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. דער אנפירער פון די סטאציאן האט זיך אינגאנצן נישט וויסנדיג געמאכט פונעם טעלעגראם. נאר געטריבן דעם עולם שוין אריבערצוגיין דעם גרעניץ, דאן האט ער זיך פארשריבן די צייט ווען די טעלעגראם איז אנגעקומען. איין מינוט נאכדעם וואס דער טראנספארט איז אריבער די גרעניץ. כ"א כסלו תש"ה, רבינו הקדוש מסאטמאר קומט אן קיין שווייץ. כ"א כסלו איז געווען דער טאג ווען רבינו הקדוש איז אריבער די גרעניץ פון דעם דייטשן גיהנום קיין שווייץ, ווען אויפן גאנצן וועג זינגט דער רבי ברכו אבותינו פתחי ותפלתינו. דער טאג איז פארבליבן אלס יום טוב פאר אייביגע דורות, אז השם יתברך האט מיט זיינע גרויסע חסדים ארויסגעראטעוועט דעם רעבן כדי צו באלייכטן אונזער דור אין די צייטן פון עקבתא דמשיחא.